yuh a talk to. True yuh likkle front start fi feather and yuh piss start fi bun grass, yuh think a seh yuh likkle piss and tail friend dem yuh got in yah a deal wid. Answer mi properly. Sorry, ma'am. Wah yuh seh, ma'am? Blasted out of order. Antica, yuh mek it happen again. Yes, ma'am. Good. Look a doormouth deh, yuh see one foot a church boot, pass it deh fi mi. Alright, ma'am. Mi a come. Thank you. Morning star, come over. Are you ready now to go? See di shoes here, ma'am. Di Lord bless yuh. Tap yah. But my Almighty God, di new year nae been start yet, and big old Sunday morning Saint Matty find himself inna di house of di Lord. Hear him out a door a walk and a bawl dung people a sell him pyaka pyaka pudding. Matty, dem cyaan nae been bake. And under Matty dem old fingernail come in like a riot, how it dirty. Matty, dem nah see like a wah? Mi nah nyam it. Him cyaan nuh call off mi yard. And anytime Clifford carry Matty pyaka pyaka pudding come yah, a dog mi give him nyam. For mi nuh want it. Run come before it done. Pudding, pudding, pudding. Den a how Mavis in now? And him nah stop call yuh, no. Mavis. Mavis, oi. Flitters, yuh run go out deh to him and tell him seh Ma Mavis gone a church. Tell him seh mi nuh deh yah. Busted waste a time. Bad to bad, yuh always buy yuh slice a pudding right away. Mavis seh fi tell yuh seh him nuh deh yah, ma'am. Him seh fi tell yuh seh him gone a church. Oh, him gone a church already? A what time him been lef? Lef wah? What time him lef fi go a church, likkle bwoy? Him nuh lef yet. So why yuh just come out a come tell mi seh a wah? No, him seh fi tell yuh seh. Move on deh, yuh blasted idiot wid yuh custed head tough like a decking. Mi haffi go sign yuh up fi Pearly Grandson tutoring program fi see if yuh can get likkle something inna yuh brain for one mortal nuh supposed to dunce. So, yuh mussi born when yuh blasted mumma gone a market, or dem weh drop yuh pon yuh head when yuh born. Eh? A mussi when yuh brain midwife cut and dat yuh navel tree. A under pocket tree yuh navel tree bury. Big and empty and good fi blasted nothing. Ma Mavis seh fi tell yuh seh she gone a church. She not here. Yuh is a blasted idiot. Or yuh is a fool. Miss Mavis. Yes, Matty, wah yuh want wid mi, ma? Yuh nah buy one slice a di pudding, ma'am? No, is either yuh deaf, yuh hard a hearing, or yuh stubborn inna one ears. Mi seh her not here. I am on mi way to di house of di Lord. Favour like a seh wi haffi go set dung yuh name and mek dem register yuh inna Pearly Grandson tutoring program too. Bwoy, liberty really come through carelessness. Mavis, if yuh nuh want di pudding, all yuh haffi seh is dat yuh don't want di pudding. Why yuh a send di likkle bwoy come out yah come tell lie pon di Sunday morning for? Yuh nuh want di pudding, ma? Matty, I don't want a more pudding than weh I have pon mi yah. Yuh hear mi tell yuh? It's alright, Mavis. Today fi yuh and tomorrow fi mi. And now one day monkey a go want wife. But a what is this? And yuh a who? Yuh a monkey or yuh a monkey wife? Missus, go along wid yuh crosses inna di Sunday morning yah, ma. Old heathen, yuh da think a beg mi a beg yuh something.